Bamwe ba akari ba Taita baria batumaira barabara ya Nkobo gwita Mujwa ibejite amwe rungu rwa mukariri giti wao Maurice Kathurima na chibu wa ntuura iu na aria bachangite mbecha cia gwaka barabara iu. Bakiaria baugite njira iu iriga kuthondekwa igita ria Kiraitu Murungi na nandi yujuri marinya na kinya nduuji kwigara. Baugite nandi ibaibangite na gutwa maragita kenda kumithondeka na bameneria atongeria bao ni mawirane jatina maciara. Karagita iji ukwona aja ikinja njira ya Nkubu gwita Mujwa. No ke kombori-ini akari ba itura riria Taita, mono baria ni atumiri njira iji, batongeretwe ni mukarigiti wao Maurice Kathurima, na kinya chibu wao, bethira bakiutha mbecha cia kumithondeka. Ikirikanwa njira iji yekirwe rami kagita ka wathani bwa ngavana Kiraitu Murungi, na kumila u njira iragia marinya jamanene, na kinya mitaro ya ruuji rwa Mugwi yethire gikunikana. Gitumi njira iji ithire iri ugwati kiri atumiri bayo gwita na kuuma thokone ya Nkubu, na nandi bakiaria bamwe ba atongeria bao ni baugite bo ni bombite kugura maiga ja ndiko na kinya tiri ya kware ya kuthika marinya jau, ni untu ni batejanirwe ni atongeria baria bathurire. Twona no tucwe muju maandiko, quarry dust, na tucwe tractor tumire, tucwe compressor tumire, na tucwe antu batutwetie gwita mati jau rutere rwa barabara, drainage kwina mwanka itite thingithu na itite njirene ya rujine na aria. Barabara iji itura i thina ki batwi, i tisho ki batwi, nontu ti thaa ii ria mbere itumithithitie kairi. Kwi kairi yathuki uu ithuki thaa iji, na twomba uciorganize twi community ya area iji, na itwombire kumirekebisha. Ni akari baria baugite itagiri riao ria kugeria gukinya obisine cia thirikari ya matura na kinya kiri thirikari nene, bethira bakibera thina iria bakurukira njirene iji, bariuga itagiri riu ritithite rigiciara kinya itunda rimwe. Twapirite ki thirikari kunthe, from the county government to the national government, na tukwona uti utethio bukwija. Twona utwe tumba kwita kuuria, we do our own. Abunge ibakwona, na atongeria ibakwona, indi uti bakuthithia. Nari atu tukajukia initiative njirene cia andu. This time round, tugeretie gutumana, gwatuika utukwenda ututhikiria, utukwenda utwitika, tukaraja atu tutiringaa kura aja Taita, aja Taita area Nkubu Nkuru. Tukaraja tutiringaa kura nontu uti obisi inene, uti obisi inini, uti o tutitaa na uti o batuthikairia. Tuka end up gwita ngugi na njara cietu na mbeca cietu cia muko. Muthiene bariuga atongeria bao bari ba mawira nenka bo indi kujakinyaniria nio thina. But nontu promises ri, promises itu so problem. So what do we do as a church? Tell the people to come together. And when people come together, o uria baitaga ngugi yao na bwao, bagaitethia bo bongwa. Gwikirwa promises inyingi mono ni atongeria. Twaigitwe inya abunge baka, mubunge ya MP bakarima. Lakini murimo jwi mwiri utumba kwira, utira muntu etetera. Mpara ikiu, wimwira etera. Nae muntu omba gukua inya mbere ebia. Kwou aturi, twana turi aturi, ibarabara ithithue, nontu in fact Ngai utukaritie barabarene, antu baindi inya baringa ngiri kugu nontu ukebera ruuji, nukwebera marinya, nukwebera ngari. You see, rimwe tukona ni neema Ngai tu. Kuuma njirene ya Nkubu gwita Mujwa gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.